Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan insyaallah tadi akan sambung pembelajaran tadi itu bermula pada muka surat 6 Ini kurang sikit lah daripada muka surat 6. Sama muka surat itu daripada sama yang habis kita. Nampak bahasa Arab. Muka surat 6 sama? Nah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita ini akan cuba untuk mengulang semula, okay, yaitu daripada dan demikian lagi sunat bahawa berkata wali atau lainnya sebelum lagi ia akad nikah. Jadi ia akan mengatakannya uzawwijuka ala amrillahi bihi min imsakin bima'rufin aw tasrih bi ihsan. Artinya ku kahwinkan dikau atas barang yang disuruh Allah Ta'ala dengan dia daripada memegang dengan ma'ruf ataupun engkau lepaskan dengan kebajikan. Okey. Jadi ini sebenarnya kalau ikut tadi dalam ayat Quran memang ada tu Maknanya kalau sekarang tadi memegang kedua-duanya, peganglah dengan ma'ruf, dengan baik. Maksudnya bila sudah berkahwin dengan binatunya, jangan dicuai-cuaikan, dirikan tanggungjawab, haknya dan sebagainya tu Satu yang maksudnya dengan hendaklah dipegang dengan ma'ruf. Okey. Dan engkau lepaskan dengan kebajikan. Tapi sekiranya punnya indah berkenan. Okay. Sekiranya pun indah berkenannya. Maka ataupun misalnya ada sebab-sebab tertentulah. Yang menyebabkannya ia perlu kepada perceraian. Maka hendaklah dilepaskan dengan kebajikan. Jangan dimusuh-musuhi. Jangan diapalah misalnya. Jadi itu adalah antara caranya. Antara kaifiahnya. Kemudian dan sunnah menyebutkan isi kahwin pada ijabnya dan kabulnya. Ijab maknanya bila sudah tuan juru nikah itu mudimkah siapakah misalnya yang menikahkan, aku nikahkan dikaunya dengan fulanah binti fulannya dengan mas kahwinnya katakanlah RM300 Brunei. Jadi itu ijabnya dah. Dan kabulnya, seperti ia dan kabulnya pun mesti sama juga. Maknanya aku terima nikahnya, fulanah binti fulanah dengan mas kawinnya sebanyak RM300 tunai kaya ataupun hutang kah. Yang penting mesti sama. Seperti ia berkata, yakni wali ataupun lainnya. Sebab biasanya yang mengawinkan ini wali kan. Tapi kita di sini kebanyakannya yang mengawinkan ini bukan wali. Tetapi diwakilkannya kepada orang lain. Juru nikah itulah. Seperti juru nikah itu yang beritahunya, aku nikahkan dikaunya, ia beritahu yang ia berwalikan, berwakilkan akan dakunya. Wali yang berwakilkan akan daku. Jadi, maksud yang lainnya sana itu adalah, wakil atau wakil kepada wali itunya yang mengakadkan nikah, zawajtukaha bikadha. Yang maksudnya, aku kahwinkan akan dikaunya, akan dia, dengan isi kahwin, sekian. Yang beritahulah, sekian itu maknanya berapa lah tu Maka jawab mempelai itunya, qabiltu nikahaha ala hadha sadaq. Aku terima akan nikahnya, atas isi kahwin ini. Jadi maknanya ia akan beritahu, aku terima kalau tadi macam RM300, maka ia pun menjawab,
RM300 juga. Dan kalau sekiranya jika berkata yang mengakadkan nikah itu, aku kahwinkan di kaunya, akan dia dengan isi kahwin 1.000 dirham. 1.000 dirham. Maka jawab mempelai, aku terimakan kahwinnya dan tiada disebut isi kahwin. Macam tadi itu aku nikahkan di kaunya Fulanah binti Fulan dengan mas kawinnya RM300. Jadi yang mempelai ini, yang laki-laki ininya, aku terima nikahnya saja. Indah menyebut berapa ratus ringgit itu. Nah, jadi kalau cuma itu keadaannya, maka sah kahwinnya. Dia punya anak itu, akad kahwinnya itu tetap sah, akad nikahnya tetap sah. Cuma ketika itu tidak wajib mahar musamma. Mahar musamma ini maksudnya adalah mahar yang dikatakan tadi, yang disebutkan Tadi kan juru nikah itu menyebutkan RM300 kan? Jadi itu maknanya mahar yang telah disebutkan. Oke. Jadi sekiranya pengantin laki itu tadi Indah menyebutkan, maka tidak lagi wajib mahar musamma yang disebutkan itu, bahkan wajib ketika itu untuk ia memberi mahar misil jua. Mahar misil. Oke. Pernah mendengar mahar misil ini ya? Belum pernah. Mahar misil ini adalah maksudnya mahar yang seumpamanya. Maksud seumpama di sini adalah seumpama kepada adik-beradinya. Kalau sekiranya ada beradinya, adik-beradinya ada misalnya yang bini-bini, maharnya sebenarnya cuma RM200. Jadi mahar yang perlu dibayarnya adalah RM200 itu saja. Tapi sekiranya maharnya itu RM500, maknanya ia perlu juga membayar, wajib ke atasnya untuk membayar RM500 lah juga. Nah, itu yang dinamakan sebagai mahar misil. Oke, itu yang disebut dengan mahar misil. Maksudnya mahar yang seumpama. Seumpama itu dengan adik-beradinya lah. Kalau tidak ada kaum kerabatnya yang hampir dengan ke dia. Oke, yang menjadi masalah sekarang ditentukan mahar misilnya, macam tadi itulah 300 sebenarnya. Dia tidak menyebut. Rupanya mahar misil untuk yang lain ini 1.000. Cepat setelah jadi bayar itu 1.000 itu itu yang ia punya Tapi macam yang pernah viral, aku kahwinkan di kaunya dengan Fulanah binti Fulanahnya, dengan mas kawinnya RM300 tunai. Aku terima nikahnya Fulanah binti Fulanah dengan mas kawinnya RM3. Katakan? Bagaimana itu? Adakah dikira mahar misil kah ataupun mahar musamma tu? Sebab ia indah banu tu, indah bersesuaian. Indah bertepatan dengan apa yang dia nukan. Sebab itu tadi di sini dia memberitahu. Mesti ia menyebut sebagaimana yang disebutkan oleh juru nikah itu. Kalau indah ia terpaksa mahar misil itu. Yang dia nukannya. Okey. Kemudian dan demikian lagi bahawa sunat, bahawasanya adalah isi kawinatunya jangan kurang daripada 10 dirham Islami. 10 dirham. Kalau kita ini sini sebenarnya, saya pun sudah bertanyakan kepada sini, ada salah seorang hakim, adakah sebenarnya kita ini punya di sini had minimal untuk apa? Untuk mas kawin ini ya. Jadi yang beritahu memang sebenarnya tidak ada had minima yang ditentukan. Maknanya yang penting berapa kesepakatan itu. Kalau sekiranya macam cuma sebentuk cincin misalnya, itu untuk jadi mahar, anda mengapa? Tidak ada masalah. Untuk jelasnya sebenarnya ada pelangnya dalam bab maharannya. Nanti insyaAllah kalau sempat tanyakan nujulah. Okey. Jadi kalau ikut di sini ininya, yang sebaiknya jangan kurang daripada 10 dirham. Dirham ini ia adalah merupakan wang perak. Duit perak Kalau dinar, dinar ia adalah merupakan wang emas.
Dinar adalah merupakan uang emas. Pada dulu Sebab tu kalau untuk perak ini baratnya 1 perak adalah dalam anggaran notunya 2.975 gram. 1 perak itu. Sementara kalau dinar 1 dinar itu bersamaan dengan 4.25 gram. 4.25 gram. Jadi ada kaedahnya ini sebenarnya ya. Untuk menentukan misalnya, contohlah misalnya, kalau kita ini macam mengeluarkan zakat harta kan, ia kan perlu kepada sampai nisab sebanyak berapa bisa kita tahu? Kalau kita jawab ni maknanya jarang kita boleh berita Brunei ni. Dalam kita selalu ada. Nisab wang zakat hartanya adalah sebanyak berapa? Berapa gram? 85 gram. 85 gram. Itu untuk ukuran berat emasnya. Tapi untuk ukuran nilaian duitnya berapa? Bisa kita boleh tahu macam mana? Ia punya ia diukur melalui berapa harga 1 gram emas satu, mengikut harga semasa. Katalah contohnya, hari ini, ini tahulah kali ya, harga sekarang ini berapa kan 1 gram? 68. 98, iya, 68 yang 3 tahun lalu kali itu 98. 916 kali itu punya sebab kalau emas Shanghai, ia lain lagi itu sebenarnya. Emas Shanghai, ia 999 nombornya. Kalau 91 ini maksudnya adalah, habis kita tahu tu apa maksudnya tu, maksud 916, 999, 885. Okey. Emas satu sebenarnya, kalau yang bernombor yang 999, kemudian 916, sebenarnya itu adalah merupakan nombor ataupun indikasi purity atau ketulinan emas yang ada pada barang itu. Sebab tu emas Shanghai itu lebih mahal daripada emas 916. Sebabnya ketulinannya adalah 99.9% emasnya. Sementara 916 sebenarnya ia adalah 91.6% emas yang ada di dalamnya. Maknanya selebihnya itu adalah merupakan logam lain. Tapi kenapa perlu 91.6 itu? Kenapa ia perlu dia no? Antara sebabnya kenapa ia perlu kepada itu, tujuannya adalah supaya emas satunya kita ni karau karas. Kalau yang memakai emas yang 999 itu, ia dicak betul emas itu. Ia mudah bengkok dan boleh hanya sekali patah lah. Sebab tu dia nukan itu. Kalau kita ni ke kedai emas, ada istilahnya isi dan kusong kan? Kalau kedai emas, kalau beli tahulah. Kalau lelaki mangkali kalau yang mendengani binian ke apa, tahu tu. Maknanya kalau isi itu emas satu pure solid Kalau macam galang, ia solid barat tu. Memang dalam itu solid semua sekali, tumpat banyak tadi. Itu isi. Tapi kalau sekian kosong, macam bila mendisplay itu kan, emas satu susunnya bisa. Sekali kita melihat dari depan, bisa pelang usulnya. Macam mana usulnya banyak tadi macam solid lah. Tapi bila sudah dibuka dia kita ni terbelikkan kosong Tidak ada ia punya tu. So itu makna tu yang disilahkan sebagai kosong itu. Untuk yang kosongan ni sebenarnya ia lebih kepada atau perlu yang 916 itu tadi. Untuk ia supaya lebih kukuh. Lebih kukuh Kalau sekiranya ia menggunakan 99 itu, jadi ia akan menjadi lebih licaknya katanya, mudah untuk bengkok, mudah untuk patah. Jadi berbalik kepada yang tadi itu,
Untuk mengukur yang nisab anda itu tadi, nisab zakat itu 85 kata, 85 gram. Maknanya kalau sekarang ini 1 gram itu adalah bernilai RM98. 1 gram maknanya RM98 itu mesti habis kita kali sebanyak 85 kali. Bermakna 98 kali 85 gram. RM98 kali 85 gram. Kita habis kita kali. Berapa jawapannya? Berapa? 8.330. 8330. Jadi bermakna kalau duit kita ada dalam bank, okay, sebanyak 8.330, bukan start belum mengeluarkan zakat. Okay. Start sudah pengiraan haul. Haul untuk setahun, ya mesti ada haul setahun kan? Maknanya mesti kekal 8.330 itu mesti kekal di dalam account. Kalau nya kekal dalam account, selama tempoh setahun, baru wajib dikeluarkan zakat. Tapi kawanku ada 4 pelang ni. Ada BBD ada, Taib ada, Baiduri ada, Standard Chartered ada. Kira macam mana tu? Asing-asing ke tu? Yang bawah bantal pun ada je lah. So untuk yang itu, ia bukan dikira asing tu. Mesti dicampur semua sekali tu. Campur semua sekali tu. Berapa jumlahnya? Baru kita kalkulate. Sekiranya mencapai sudah ia punya nisab, maka pengiraan haulnya start. Bermula tu. Tapi masalahnya, kau ni kadang-kadang kan time kau dah bosin, kau ambil je ni. Macam mana tu Macam mana tu? Kata contohlah misalnya, 8.330 tadi kan? Okey. Dah pernah tadi belajar kira-kira zakat lah. Sekejap. 8.330 tu, kata contohlah macam tadi, sebenarnya ia sudah sampai. Kemudian, petani akan menaruh RM100 setiap bulan lagi. Contohlah misalnya, kalau ikutkan dari Zarian itu, tahun Qamari pulang, tahun Hijrah. Setahun itu, haul itu sebenarnya tahun Hijrah. Tapi kalau orang itu kan memakai Masihi, boleh juga. Tapi naik sedikit tu ia punya naik sedikit bah. Kalau macam Hijrah, kiraan yang perlu dikeluarkan duit itu, zakatnya yang perlu dikeluarkan itu adalah sebanyak 2.5%. Okey. Tapi itu kalau sekiranya Hijrah, mengikut tahun Hijrah. Tapi kalau mengikut tahun Masihi, yang dikeluarkan itu adalah 2.577%. Kenapa ada 77% itu tadi? Sebab perkiraan hari di antara Hijrah dengan Masihi itu memang ada perbezaan. Kalau Masihi berapa? Berapa tahun? Berapa hari setahun? 300? Itu Masihi itu. Hijrah. Ada yang tahu? 350? 50 berapa? Boleh habis kita lihat. 350 berapa? Kalau Masihi, 365.25. Masihi. Okey, fix. Kalau hijrah, ya indah pelang berapa indah fix lah macam Masihi. 354, 355 macam itulah. Kenapa? Sebabnya ia tertakluk kepada penglihatan anak bulan. Kan? Macam kita inilah. Di Brunei belum bagi raya. Di Malaysia raya sudah. Kita ni berapa ribu bulan tu? Kita ni 30 ribu bulan. Di Malaysia 29 ribu bulan saja ia punya bulan Ramadannya. So ada sana lah perkiraan sana. Ia yang sama macam Masihi 300 berapa tadi? 365.25. Sebab itu selama 4 tahun yang 0.25 itu tadi
ia akan genap menjadi 1 hari. Sebab itu, setiap 4 tahun akan ada tahun lompat. Tahun lompat, yaitu 29 hari bulan Februari. Itu sebabnya itu, setiap 4 tahun ada kan, 29 Februari itu. Siapa tuh kalau orang yang mari jadi 29 Februari, 4 tahun kan baru tidak dapat merayakan lagi tuh. Jadinya. Berdasarkan kepada tahun lompat itu lah. Kalau macam mana hijrah itu belum salah tuh. Hijrah sentiasa ada. Kalau yang masih itu tuh. 300 coba ia poin 25 itu tadi. Sebab itu untuk kiraan mengeluarkan zakat, okay, perlu kepada pertambahan 2.577% tadi. Okey. Jadi berbalik kepada yang tadi itu, bermakna kalaulah sekiranya ia mempunyai 8.333 misalnya pada awal Muharram. Okey. Setahunnya adalah pada ujung Zulhijjah lah tu ataupun 1 Muharram je lah tahun depannya. Setiap bulan itu ia menyimpan 100. Kalau ia sampai kepada awal Muharram tahun depannya, berapa jumlahnya semuanya? 8.330 pada Muharram tahun ini. Kemudian bertambah, setiap bulan itu bertambah. Maknanya ia akan bertambah sebanyak 1.200 ke 1.100. Muharram 8.330. Bulan setelahnya itu baru ada simpanan 101. Bermakna ada tambahan 1.200 ke 100. Cuma lebih 200 atau? Muharram 8330. Kalau sudah Muharram, bermakna Zulhijjahnya ada berapa baki bulannya tu? 11 kan? Maknanya akan ada pertambahan 1.100. Jadi 8330 campur 1.100 akan menjadi 9.430. Persoalannya, yang mana satu yang perlu, dari jumlah yang mana satu yang perlu dikeluarkan zakat? Yang mana satu jumlahnya? 8.000? 8.000 kah, 9.000 kah, ataupun macam mana ni? Okey. Dalam syarat untuk mengeluarkan zakat harta, okey, memanglah ada Islam dan sebagainya itulah. Syarat lain adalah ia perlu kepada cukup nisab. Nisab tadi sudah sampai. Okay, nisab itu adalah awal permulaan untuk dikira itu. Kemudian ia mesti cukup haulkannya setahun. Maksudnya cukup tempoh setahun. Okey. Dalam jumlah kiraan tadi itu, ia kan bulan Muharram 8330. Okey, lepas Muharram Safar bertambah 100 kan? Bermakna 8430. Selepasnya itu tambah lagi 100, 8530. Tambah lagi selepas itu 100, 8630. Sampailah ke ujung. Okey. Jadi, dalam jumlah tadi itu, yang mana satu umurnya atau ia berada setahun bah. Daripada jumlah yang mana satu yang ada cukup setahun kiraannya. Jawapannya 8330. Ia berada di sepanjang tahun kan? Ia akan berada di sepanjang tahun. Maknanya anitah yang cukup umur ni. Itu tabah yang cukup umur itu bah. Jadi jumlah yang perlu dikeluarkan adalah 8330. Bukannya 9430 yang tadi itu. Yang di ujung itu, bukan tu. Sebab ia indah cukup umur. Suatu yang ia punya Okey. Kalau sekiranya turun naik. Awal-awal 8330. Lepas satu bertambah 100 setiap bulan sampai 5 bulan ke depan. Lepas 5 bulan bermakna campur 500 kan tak?
8.330 campur 500 bermakna 8.830. Setelah itu, okey. Indah bosen diambilnya usin itu 400. Menjadi berapa? Tadi 8.830. Tolak 400 menjadi 8.430. Lepas itu ditambahnya lagi, misalnya tambahnya lagi 1.000 menjadi 9.000. 9.000 berapa tadi? 9.430. Okey. Lepas satu diambilnya lagi semula, indah lagi bosen di ujung tahun diambilnya lagi. Diambilnya lagi 800. Berapa jumlahnya? Belajar maths ni. 8.630. Jadi graf tadi itu turun naik kan? Yang mana satu yang wajib untuk dikeluarkan zakat? Masih sama 8.330. So yang tadi itu masih belum cukup umur. Kalaulah sekiranya awal permulaannya itu bukan 8.330, yang mendadak misalnya 10.000. Okey, 10.000. Kemudian setelah 6 bulan diambilnya menjadi 8.500. Okey. Kemudian ditambahnya lagi semula menjadi 9.000. Jadi 10.000, 8.500, kemudian 9.000. Lepas itu ditambahnya lagi menjadi 11.000. Jadi ada 4 jumlah sana tu. Yang mana satu yang wajib dikeluarkan zakat? Awal-awal 10.000. Misalnya cukup nisabnya 10.000. Lepas satu kurang, diambilnya debosennya, diambilnya menjadi 8.500. Lepas satu ditop upnya lagi menjadi 9.000. Lepas satu top upnya lagi menjadi 11.000. Cukup sudah. Sampai ujung tahun 11.000. Yes. Jawapannya adalah 8.500. Okay. Kenapa? Sebab 8.501 ia berada di sepanjang tahun itu ia berada. Maknanya kalau yang turun naik, kita ni akan melihat mana satu yang paling rendah. Jadi ada 4 jumlah kan tak? Yang paling rendah adalah 8.500. Jadi itutah yang perlu dikeluarkan zakat. Okey. Contoh lain, sekiranya sama je macam tadi, asalnya 10.000, kemudian kali kedua diambilnya menjadi 8.000. Kemudian baru tadi ditambahnya lagi menjadi 9.000, kemudian tambahnya lagi menjadi 11.000. Yang mana satu yang wajib untuk dikeluarkan zakat? 9. Okay. Jawapannya, tidak ada satu pun yang wajib. Tidak ada satu pun wajib. Kenapa? Sebab bila kita ni lihat sepanjang tahunnya tu, okay, awalnya memang 10.000. 10.000 memang sudah mencapai nisab. Tapi setelah itu diambilnya menjadi 8.000 kan? 8.000 itu adakah ia berada di bawah paras nisab atau di atas paras nisab? Di bawah kan? Nisab adalah 8.330. Bermakna bila nisabnya itu sudah indah mencapai, okay, pengiraan haulnya akan putus. Indah lagi ada tu. Jadi yang 9.000 itu dan 11.000 itu maknanya setelahnya 9.000 itu baru lagi bermula start pengiraan haul itu balik.
Sebab ia telah mencapai nisab. Boleh bisa kita faham? Ha? Maknanya kalau yang turun naik itu, kita ni akan melihat. Yang mana yang paling rendah? Sekiranya yang paling rendah itu berada di atas paras nisab. Macam tadi 8.500. Maknanya itutah jumlah yang perlu dikeluarkan zakat. Daripada jumlah itu. Tapi sekiranya berada di bawah daripada paras nisab, maknanya pengiraan haulnya akan terbatal. Okey, putus. Ini dapat dikira. Bila kita mengira? Setelah ia sampai nisab lagi semula. Itulah serba ringkas. Ringkas sebenarnya tu. Kalau akan detail banyak-banyak lagi. Okey. So itu adalah dari segi pengiraan zakat. Jadi baik-baiklah kalau kita ada simpanan yang lebih daripada itu. Ingati saja. Jadi untuk yang ini tadi, untuk yang dikatakannya bahawa jangan kurang daripada 10 dirham itu, cuba habis kita kira. 1 gram emas berapa kan masa ni? Berapa ringgit? Perak bukan emas 1 gram perak. Ada yang tahu? Perak murah pulang ni. Boleh habis kita kali. Tanya Syekh Google kali. Ada yang dapat? Coba habis kita cek. Harga semasa untuk silver ataupun perak. Berapa? Ada? Berapa ringgit? Murah sih sebenarnya itu. Hah? Berapa? RM27.54. Untuk untuk satu perak. Okey. Kali tiap 27 itu kali dengan 2.975. 100 pun dah sampai. Kan? Berapa jawapannya? 27 poin berapa tadi? 84 kali dengan 2.975 gram. Itu sudah jawapannya tu. 81 ringgit. Itulah ia punya tu. Tapi itu ikut harga semasa. Kalau nya turun terjual tu. Macam emas tadi tu lah. Kalau zaman awal 2000 atau 90-an itulah kita. Maknanya ketika itu nisab zakat harta adalah sebanyak lebih kurang 4,000 lebih saja. Sampai 4,000 lebih wajib sudah pengiraan haulnya itu start. Sekiranya ada dalam tempoh haul itu wajib untuk dikeluarkan zakatnya. Kalau indah belum tu lagi tu. Kalau sekarang ini naik sudah harganya naik tajud tu punya tu. Okey. Jadi itu adalah jangan kurang daripada 10 dirham Islam itu. Tapi tadi kalau ikutkan tapi yang saya rasa 1 dirham itu 1 gram itu dah sampai 27 kali. Perak tu 27 lah. 27 Sebab ada yang dalam lebih kurang berapa ringgit itu sampai 10 ringgit bakal saya dah silap. Kalau yang tadi itu maknanya kiraan itu 81 ringgit itu kalau kan dikira itu baru 1 dirham tu. Maknanya ia mesti kali lagi dengan 10. Mahal dia pulang 800 lebih. Okey. Kalau saya tidak salah dulu lebih kurang dalam 3 ringgit saja. Satu apa? 1 gram. Allah alam lah mungkin juga kali masa ini sudah naik kali ya. Okey. Kemudiannya dan jangan lebih daripada 500 dirham. 500 dirham memang mahal lah. Tapi ini pun sebenarnya kalau orang yang mampu, tidak masalah. Kalau orang yang tidak mampu, janganlah kita dibebankan. Okay, sebab kita ni sebetulnya kalau kamu inginkan anak-anak kita ni apa ni misalnya, perlulah mengambil kira dengan keadaan bakal suaminya tujulah. Okay, kalau memang ia dengan orang tidak mampu, janganlah kita ni anukan. Sebab saya sudah membacakan sebelum ini, awal keberkatan bagi perempuan tentunya atau sebesar keberkatan adalah apabila ia punya mahar itu yang paling sedikit. Okey, yang paling sedikit. Okey. Kemudian dan demikian lagi
sunat menghadirkan beberapa orang ahli salah. Maknanya orang yang baik-baiklah dalam akad nikah itu. Dan ulama. Artinya sunat menghadirkan, kita dipanggil beberapa orang-orang yang baik-baik, okey, dan juga ulama-ulama tatkala akad, okey, lebih daripada syahid dan juga walinya. Bermakna kalau untuk kahwin, tidak ramai pun tidak apa-apa, asal cukup rukun saja sudah go ahead. Itu sebabnya masa kita ni Covid, okey, Covid itu berapa orang yang kena benarkan? Ingat? 10 saja kan? 10 orang saja maksimumnya masa itu. Sebab kalau ikut rukunnya yang perlu adalah suami atau bakal suami, walinya lagi, saksi. Kan? Kemudian ijab dan kabul. Itu saja sebenarnya. Kalau akan dikira ia piano. Dan itu pun kalau ikut yang benarnya macam yang masa Covid itu kan. Benarnya itu pulang tu yang sepatutnya yang berlaku. Okey. Sebab kadang-kadang ada orang yang ni terpaksa ikut adat banyak. Bila ikut adat, ia tah kadang-kadang terpaksa botang sana kemari. Menyewa dewan lagi apa kan? Untuk tu. Jadi itu sebenarnya kalau ikut yang mana yang termampulah sebenarnya. Tapi bukan bermaksud bahawa kita ni punya tu menjadi apanya kita ni? Indah payah diiklankan, lepas lepas beritahu orang ada perkahwinan itu. Sebab mengiklankan itu pun sunat juga hukumnya. Dan mengadakan walimah itu pun sunat juga. Tapi ada kadar-kadarnya. InsyaAllah akan tanianukan dalam garang. Okey. Kemudian dan demikian lagi sunat menzahirkan nikah. Ini tadi yang sebetulnya. Sunat menzahirkan nikah jangan tersembunyi. Okay. Sebab Nabi SAW telah memberitahunya a'linun nikah. Nyatakan olehmu akan berkahwin. Okay. Jadi maknanya kalau orang berkahwin itu sunat untuk kita ni beritahu. Kalau indah sekarang jadi fitnah bah. Nak siapa di bawahnya aninya? Dengannya ni sekerita aninya. Yang tahu punya belum juga kahwin apanya. Jangan katakan orang yang tidak ada pernah tidak ada ikatan. Yang bertunang pun kadang-kadangnya sana kemari ni ada anunya, bapa ni tunangnya ninya. Di bawahnya sana kemarinya. Macam orang kalah orang belaki babininya. Kan? Jadi menjadi fitnah. Kalau sekiranya ia memang memang dianjurkan untuk sebab tu kita ni perlu untuk mengadakan walimah itu juga. Cuma mengikut kadar-kadarnya. Ini itu kata saya itu kan kalau sekiranya macam manunya ikut adatnya. Kalau bukannya 2-3 ekor anunya karbaunya tumbang, belum ininya. Itu masih ninya. Padahal sebenarnya kalau Nabi apa juga anunya yang dihidangkannya berapa kurma saja. Ada dadih kering. Itu saja yang dianukannya. Kecuali kepada Abdurrahman bin Auf. Ia sendiri menganjurkannya kalau bolehnya kambinglah. Seekor kambing. Sebab Abdurrahman bin Auf adalah merupakan seorang yang kaya. Ia memang kaya. Okey. Saya sambung Jadi a'linun nikah nyatakan olehmu akan berkahwin. Laginya ada ia akadnya atunya di dalam masjid. Sebab itu kita ni sekarang ni ada yang mau mengadakan di dalam masjid kan. So hukumnya adalah sunat. Cuma masalahnya bagi wanita sajalah. Bagi perempuan kadang-kadang diorang itu dalam keadaan uzur syar'i. Bolehkah bini-bini masuk masjid? Kalau dalam keadaan uzur. Macam mana? Dalam kawasan sembahyang itulah. Ini dapat sebenarnya. Okey. Sehingga kan kalau yang melintas pun indah boleh. Jangan katakan duduk diam. Yang melintas dalam masjid itu pun indah boleh. Kalau dalam keadaan uzur. Kalau ditakuti darahnya itu akan
menitik. Tapi kalau sekiranya indahnya yakin akan dibolehkan tetapi tetap hukumnya makruh. Oke. Jadi itu yang menjadi lah kalau sekiranya diadakan dalam masjid. Berlainan kalau sekiranya jami' asar itu kan, ia seperti ditarifkan bukan lagi tempat sembahyang keseluruhannya. Ya ada tempat yang memang untuk belajar, ada tempat macam-macam tempat itu. Jadi ia bukan lagi ditarifkan sebagai, tapi mesti di tempat itu, bukannya di tempat orang sembahyang itulah. Oke. Ataupun sekiranya yang paling bisa kalau memang ada khas tempat dirikannya camp di luar itu tidak masalah. Kan saja bagi TV dan sebagainya di luar itu. Semuanya itu tidak dibimbangi untuk jatuh ataupun ia punya darahnya itu. Tapi itu masalahnya kadang-kadang, tani pun tahulah. Kadang-kadang darah itu keluar tanpa dijangka-jangka kan. Tahu-tahu kain ada warna merah. Itu yang ketani itu yang perlu kita jagalah. Memanglah kadang-kadang ketani tahu, ini berapa bulan nih, selepas ini memang akan Maknanya kalau berhati-hati, ia akan pakai pad itulah. Itu tidak masalah. Tapi kalau sekiranya yang itu yang menjadi ditakuti itu. Oke, kemudian lagi pada bulan Syawal. Pada bulan Syawal, sunat hukumnya untuk berakad nikah pada bulan Syawal dan juga pada pagi-pagi hari Jumat. Pada hari Jumat. Ini pun selalu juga kita ni buatlah masa ini ya. Kemudian dan sunat pula dukhul pada bulan Syawal dan sunat juga pada masuknya bulan Syawalan ya. Tapi di sini ini dukhul ini ya kemungkinan ada dua. Pertama dari segi akadnya itunya pada masuknya bulan Syawal ataupun ia boleh memberi maksud dukhul di sini ini adalah persetubuhan. Okey, persetubuhan. Okey. Kemudian dan demikian lagi sunat mendoakan bagi dua laki isteri, dua laki bini itunya setelah akad nikahnya dengan katanya barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Kalau dalam siapa mahir zain apanya? Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma. Itu sudah itu sebenarnya. Bacaan kepada kedua mempelai itu apabila ia telah selesai untuk akad nikah tu. Okey. Kemudian maksud daripada ucapan itu tadi sebenarnya adalah telah memberi berkat Allah Taala bagimu dan memberi berkat atasmu dan dihimpunkan antara kedua kamu dengan kebajikan. Maknanya kalian beri ucapan ini kepada salah seorang daripada mempelai itulah, kawannya atau siapa atau siapa yang datang itu mendoakan bagi mempelai itulah. Kalau ia seorang laki-laki itu kalau yang laki-laki barakallahu laka. Kalau bini-bini barakallahu laki. Okey. Punya itu macam laki pulang tapi sebenarnya untuk bini-bini. Laki itu barak alaiki. Okey. Kemudian faedah. Kata Syekh Ibnu Hajar, dalam Tuhfah ini nama bukunya. Syekh Ibnu Hajar ini adalah ulama mutaakhirin lah yang selalu kita ikutnya. Ibnu Hajar Al-Haytami. Dalam bukunya yang bernama Tuhfah. Jadi sunat bahwa menghantarkan tangan kepada ubun-ubun istrinya pada mula berjumpanya. Jadi selalu kita nianukan ada orang menapaki kan tak? Habis kita apa anunya tu? Apa bacaan-bacaannya? Bacaan-bacaan tu banyak tu ada tu. Ada anu 3 anulanya you punya anu tu. Ditapakannya kalau di sini lain anunya. Di sini kan tak? Mari. Ada ia punya anu. Tidak belum masalah, yang penting jangan saja ya nyaptani anulah apa namanya? Ada perbuatan syirik dan sebagainya itu memang tidak boleh lah. Okey. Kalau macam putar naga boleh tak?
Tahu habis kita kan putar tenaga kan? Apa hukumnya itu? Di sudut bolehkah indah? Sebab kadang-kadang kita ini acara-acara kita itu kebanyakannya adalah adab daripada adat Hindu. Bahasa daripada Hindu, Pak. Ada kemasukan-kemasukan daripada Hindu. Jadi mana yang memang ada upacara macam Hindu itu memang tidak boleh kita ni buat tu. Okey. Yang sudah dikenal pasti bahawa itu adalah amalan agama Hindu. Dan ini dapat sebab tu macam putar naga tu kan ada sebagiannya. Kalau kita lihat Hindu, ia kawinnya macam mana? Ia mengelilingi api kan? Mengelilingi api itu. Suatulah. Kalau sekiranya itu dikaitkan dengan itu, maknanya ada sudah upacara keagamaan kan tu? Suatu memang tidak boleh lah. Okey. Okey. Jadi masanya ini tadi, masanya menghantar. Okay, menghantar itu maksudnya diampaikannya, Pak. Diampaikannya tangannya itu arah kepala istrinya ini, terhadap ubun-ubun bininya ini. Okay. Dan mendoa ia dengan katanya, Barakallahu likullim minna fi sahibi. Okay. Jadi inilah bacaan yang perlu dibaca oleh laki-laki itu tadi. Nah ini kadang-kadang kata ni perlulah juga upaya-upaya. Bagi pengantin lah. Okay. Bukan pulang apalah. Kadang-kadang macam yang mengajar ni, baca saja ni anuaninya. Tapi ia pun dah tahu apa maknanya. Sebab kalau ia yang membaca ni, seolah-olah ia pelang benda yang anuani bah. Barakallah, yang pakai ini pelang benda yang jadi. Barakallah likullim minnanya. Okay. Semoga Allah memberkatinya setiap dia berkataninya. Itu yang menjadi itu. Jadi sebelum-belumnya tahulah orang yang ini pun pakai ini pun tahu. Kemudian yang kata pengantin itu pun tahulah. Jadi maknanya ia akan mengajar kalimat yang sama juga, tapi ia tahu bahawa ini bukan untuk dirinya. Ini untuk pengantin itu dan ini pengantinnya ini itu maknanya. Okey, Allah memberkati, semoga Allah memberkati kata ini berdua cuma-matinya. Suatu ia punya Jadi itulah kadang-kadang perlu bah ni kadang-kadang yang ilmu orang tua ni ada masanya yang tadi apa tu ini yang menyeleweng lah yang tadi ya, ada masanya menyeleweng lah. Terutama sekali kalau sekiranya ada bacaan-bacaan yang ditulis dengan tulisan Rumi. Paling banyak itu. Kalau ditulis dengan tulisan Rumi. Sebabnya tulisan Rumi itu, ia anda tahu bah, hurufnya ini Zalka, Zaika, Zaka, Za. Anda tahu bah. Sebab tu kadang-kadang ada orang baca, okey, bukan pelang itu maaf lah, ni ada yang memang dah nulah jauh pelang. Tapi kalau kita lihatnya, semua jadi jim bah. Kalau yang baca surah Zalzalah, Ijajul jilatil ardu jiljalaha. Semua jim. Zainya anda tahu, zainya pun di mana. Ini perlu untuk belajarlah. Okay, perlu untuk tadi perbaiki. Okay. Jadi, sedangkan atu pun melihat sudah tu sama bacaannya. Atu tulisan Arab, tulisan Quran. Apatah lagi yang tulisan Rumi. Tulisan Rumi. Saya pernah juga adalah dibagi-baginya orang amalan itu. Jadi saya lihat dia punya ni. Antara bunyinya Qulna yana. Okey. Qulna yana. Sebab ia punya itu bah, ia punya tulisan itu Qulna, Qulna, itu Yana, yana. Lepas satu lagi bicara itu satu tulisnya Rukuni. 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 Okey. Kemudian Baradannya. Baradan, Baradan. Wassalaman. Jadi saya pun macam biasa pulang mendengar anuan ya.
macam biasa. Tapi kalau dari segi makna kulna, okey. Kulna. Kami mengatakan kalau ya qaf lah. Sebab kul itu pun dah tahu tu kan. Sama ada kaf damit kah ataupun qaf tu. Kalau kaf damit, lain maknanya tu. Kullunakah, kulnakah ataupun apa. Tapi kalau huruf qaf tu, kulna maknanya kami katakan. Lepas itu yana. Siapa lagi bernama yana ni? Yana ni bagaimana dalam bahasa Arab yana ni? Rupanya setelah saya amati, ia punya bacaan itu sebenarnya adalah qulna ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Pernah habis kita mendengar? Selalunya orang tua-tua bacaan itunya adalah bacaan tawar panasnya, tawar untuk orang panas damam bah. Penawaran itu dibaca itunya. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Maksudnya Allah telah mengatakan, okey, ya nar, wahai api, kuni bardan, jadilah engkau sejuknya, okey, dan jadilah selamat sejahtera ke atas Nabi Ibrahim. Ayat itu turun ketika Nabi Ibrahim dilemparkan ke api disebabkan oleh ia mengapa? Disebabkan oleh ia memecahkan berhala-berhala pada ketika itu. Nabi Ibrahim ayahnya adalah seorang pembuat berhala. Tapi ketika masanya kejadian itu perayaan bah sebenarnya masa itu perayaan. Semua orang apa ni ke sana. Tinggal ke dia saja yang itu. Jadi time itu ditanyalah, ia memecahkan yang itu, tinggalkannya satu saja yang paling besar. Satu patung yang paling besar, kemudian kapak ia yang memecahkannya itu digantungnya arah leher itu, yang besar itu. Jadi bila sudah orang-orang balik daripada perayaan ini, lihatnya habis hancur yang ini. Jadi ketika itu, diorang pun bertanya, siapa yang dah datang masa perayaan ininya? Cek. Akhirnya, kedapatan bahawa yang dah hadir itu adalah Nabi Ibrahim. Jadi kena tuduhlah ke dia. Tapi apa jawapan Nabi Ibrahim? Iya, bukan ke dia, aku tuhnya. Untuk kamu melihat tuhnya, kapak sana arahan leher anuanya. Iya berarti yang memecahkan itunya. Ia memecahkan itukannya. Tapi diorang ini pun kita kadang-kadang kata ni diorang punya sendiri jawapan diorang sendiri itu pun sebenarnya banyak tadi menampakkan kebodohan diorang itu bah. Sebab ia memberitahunya, kamu tahu kan ya? Patung atunya ia dapat bergeraknya. Cuman akan memecahkan ni. Jadi Nabi Ibrahim memberitahunya, kalau sudah kamu tahu yang ini bergeraknya, apa tak kamu sembah? Apa tak kamu sembah banyak? Itu yang ia benar tu. Jadi yang ini disebabkan oleh itu yang ia kena lempar ke dalam api tadi itu. Jadi bacaannya, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Okey. Kemudian maka apabila berkehendak setubuh dengan dia, apabilanya laki bini ini berkehendak untuk melakukan hubungan intim atau persetubuhan, maka sunat bahawa apa tu? Yang habis kita bahawa menutupi. Cuba kita lihat tu. P-nya tu ke bawah bah. Kan? Kalau anda tahu-tahu tu apa kan ni? Mantu kah? Menentu kah? Apa kan ni? Sebenarnya menutupi. P-nya ke bawah. Menutupi. Okey. Keduanya dengan kain yang satu. Ini baru boleh ni.
Yang sebelum ini belajar tidak boleh kan 2 orang bergulingnya dalam kain yang satu. Tidak boleh. Tapi kalau dalam laki bini, sunatnya dalam kain yang satu. Okey. Dan mendahulukan bersuci. Artinya berwudulah dulu tu ya. Mandi dulu ya. Kemudian memakai bau-bauan. Memakai wangi-wangian. Jangan jangan berpaluh-paluh bekas memasak apa itu ini. Terus naik ke atas. Kemudian berpaluh-paluh. Itu yang dah dulu lah. Ataupun laki-laki bekas-bekas daripada berkabun. Terus tinyak. Akan merujuh dia juga. Berpaluh-paluh berbau. Jadi janganlah. Sebab sudahnya hendaklah mandi dulu kah bersuci. Kemudian memakai bau-bauan. Dan juga mengucup. Mengkucup kan. Sebenarnya ketinggalan huruf apa sini nih? Huruf nga kan? Nga. Sengaja, sahaja, menyengaja, menyahaja. Mengkucup. Okey. Dan gurau-gurau. Bukan berguru-guru teh. Okey. Dan bergurau-gurau daripada tiap-tiap yang membangkitkan syahwat keduanya. Jadi halal kan? Kalau sudah menjadi suami istri, apapun yang dibuatnya halal. Tidak menjadi masalah. Jangan saja buat yang dalam kawasan larangan itulah. Kalau kawasan larangan itu haram dia juga tu. Tahu habis kita kan mana tempatnya kan? Side A, side B. Yang lurus yang boleh tu side A, janganlah side B tu pulang. Okey, haram tu side B tu. Okey. Kemudian dan demikian lagi sunat membaca tiap-tiap daripada kedua laki isteri atau kedua laki bini itunya ia akan membaca. Habis kita pun tahu sudahnya. Bismillahi Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Dengan nama Allah. Hai Tuhanku, jauhkanlah olehmu akan kami syaitan. Okay. Dan jauhkan akan syaitan barang yang engkau beri rezeki akan kami. Maksudnya kalau ia menjadi anak. Okay. Jadi kita ni bukan saja meminta jauhkan ketika melakukan persetubuhan itu, tetapi hasil daripada persetubuhan itu pun kita ni minta perlindungan. Okay. Supaya jangan ada kemasukan daripada iblis syaitan ini. Ya. Okey. Kemudian dan makruh berkata-kata ketika jima. Tema tu sampai dia lagi bercerita pasal anu berjalan dari di pejabat apa dia. So maknanya makruh tu sebenarnya ketika tu. Dan haram menceritakan orang akan perkara yang hasil bagi dua laki bini artinya ketika jima. Haram untuk kita menceritakan apa yang berlaku masa kita ini di atas katil itu. Apa yang berlaku dalam atunya haram untuk diceritakan kepada orang lain. Jadi itu adalah merupakan salah satu rahsia terbesar sebenarnya itu yang perlu kita ni tutup. Tidak boleh dianukan kepada orang lain. Kemudian dan sunat ada ia pada malam Jumat. Kalau melakukan persetubuhan nantinya, sunatnya adalah pada malam Jumat. Baik jam malam ini malam Khamis bukan malam Jumat. Ini pasal saya awal berhenti ni. Okey. Jadi sunat ia pada malam Jumat, istimewa pada waktu sahur. Kalau bangun Jun ya. Biasanya tempoh puasa ni baru tadi sahuran ini. Sahuran ini maksudnya 1/3 malam. Sebab tadi pun tahu, bangkali kalau orang yang rumahnya puasa bangkali tidak ada masalah kali ya. Berbilik seorang-seorang. Cuba bayangkan yang ada bilik itu bah. Waktu bila terjua masanya kan anu kan. Yang kali masa sahuran ni lah. Anak sudah tiduran apa? Baru tak. Ya, ada masa yang sesuai itu. Ataupun pada harinya. Maksudnya pada hari Jumat itu sendiri. Sebab itu ada di dalam hadisnya sunat untuk orang yang
hendak pergi ke masjid, sunat baginya tu mandi junub. Maknanya bila ia sunat mandi junub, ia akan melakukan junub itu pada siang hari lah maknanya. Okey. Jadi sunat untuk ia melakukan siang itu dan sunat padanya untuk mandi junub. Kemudian dan sunat juga melakukan persetubuhan atunya tatkala datang daripada musafir. Bila datang daripada musafir, kalau laki bini musafir itu tidak apalah, itu lain cerita. Ini kalau lakinya saja yang datang daripada musafir atau bininya kah datang musafir balik daripada kampung kah dan sebagainya, okey, maka sunat pada ketika itu tuah. Dan juga tatkala melihat akan perempuan yang kecengang akan dia. Tercangang yang melihat anak tu bina-bina tu lawa kalilah. Jadi maknanya ketika itu sunattah untuknya mengagak bininya tu untuk melakukan hubungan intim itu. Tapi jangan dibayangkan dengan bininya tu. Tidak dapatlah. Okey, jangan bayangkan bininya tu. Itu haram tu hukumnya. Okey. Dan sunat berubat supaya kuat zakarnya jika dengan qasad yang kebajikan. Jadi qasadnya itu adalah seperti memelihara, memeliharakan dirinya dan istrinya. Okey. Sebab yang ini jangan katakan yang macam yang tadi lemah zakarnya. Sedangkan yang orang yang kita ni ini tak belah saya bukan pelang saya kan anu ni ini yang kita ni belajarlah dalam ini pun ada juga. Mengikut kajian untuk di barat saja pun, okey. Lebih daripada kalau saya rasa lebih daripada separuh yang kawinan ni, ia anunya tu apa namanya ini hanya kata ni keluar inzal maninya tu, okey. Sedangkan pasangannya itu belum lagi sampai kepada klimaksnya, Pak. Jadi maknanya selalunya laki-laki lah. Laki-laki yang awal tewas. Jadi mengikut kajiannya sepatutnya laki-laki ia mesti ada yang tadi itu macam tadi itulah gurau sendat ya, ada ciuman dan sebagainya. Tujuannya supaya nanti bila ia akan mencapai puncak itu menjadi sama-sama. Itu tujuannya. Dalam Islam memang ada. Dalam psikologi pun, psikologi perkahwinan keluarga, memang perempuan mau cuma tu. Okey, perempuan itu memang cuma tu dan itu dah diajarkan di dalam Islam pun memang ada. Bukannya benda hal macam kita ni macam dada, tapi sebenarnya memang ada ia punya tu. Itulah antara tadi cara-caranya, antaranya berudu dulu, wangi-wangian, kemudian melakukan percumbuhan dan sebagainya tu. Jadi atutah ia punya ni, kalau sekiranya sudah misalnya ia lemah zakarnya ni, antara perkawinan ni kan antaranya untuk mendapatkan zuriat dan untuk mendapatkan kenikmatan berumah tangga, antaranya nafkah batin itu. Jadi kalau atu pun sekiranya ia indah dapat, atutah kadang-kadang dirinya sendiri akan menjadi masalah. Terutama sekali yang sudah ketani berumur lah. Kalau yang sudah berumur ni, kalau sudah ada masalah penyakit tertentu, okey, contohnya macam darah tinggi ataupun kencing manis, ia sebenarnya memang ia boleh efek kepada ia punya kemampuan alat sulitnya lah sebenarnya tu. Ia boleh menjadi lamah tu. Jadi mesti berusaha untuk supaya jangan ni. Sebenarnya antara ia punya ni, kalau kita ni kaji ataupun memang dalam pun teori Ibn Sina pun sudah menganukan. Punca penyakit ini sebenarnya adalah bermula daripada mana? Yes. Punca penyakit itu sebenarnya adalah bermula daripada makanan. Makanan itu sebenarnya yang menjadi punca penyakit yang banyak itu. Itu sebabnya antara rawatan yang paling baik, ini saya kongsikan kepada habis kita. Okey. Adalah amalan yang dibuat oleh Nabi SAW. Okay. Kalau Nabi SAW, habis kita tahu kan, ia selalu berpuasa kan. Jarang ada makanan arah rumahnya tu.
Sehingga ia terpaksa berpuasa. Tapi mengikut kajian doktor-doktor yang ada sekarang ini, puasa itu memang ia punya efek luar biasa. Luar biasa. Bukan saja ia punya itu, ada satu lagi amalan puasa itu, bukan puasa Ramadan dinamakannya sebagai puasa intermittent. Pernah bisa kita mendengar? Puasa rawatan. Dinamakan sebagai puasa rawatan. Puasanya itu, ia indah boleh ia indah boleh makan sesuatu yang ada kalori, dalam tempoh 16 jam. Cuba bisa kita bayangkan. 16 jam ia indah boleh masuk sesuatu yang ada kalori. Maknanya kalau ia minum boleh. Tapi minumnya tu minum yang putih saja. Indah boleh yang ada gula. Yang ada kalori indah boleh. Jadi kalau kan cuba bisa kita amalkan kalau kan mau. Siapa yang ada darah tinggi, insya-Allah memang mujarab. Mujarab tu. Tapi jangan sehari sajalah. Sehari dah tu. At least sebulan 2 bulan. Cuba bis kita lihat efeknya. Dan kalau orang itu misalnya macam ya berisilah, kalau orang itu macam kan mau kurus, antaranya inilah juga caranya. Ia akan menjadi lebih sehat dan segala ia punya lemak-lemakan itu pun memang susut tu. Tapi syaratnya konsisten dan jangan jangan jauh je lah sampai macam sudah 16 jam ke dunia. Lepas satu semua sekali bantainya. Segala yang berminyak, yang pun semua sekali. Itu dia dapatlah. Maknanya kontrol juga makannya. Macam sekarang ini ada artis siapa tu? Laki-laki. Sebelum itu masuk COVID, lampuh pelangnya. Sebelum COVID itu, steady lah badannya. Lepas itu COVID, di rumah saja kan, lampuh berbalik. Sekarang ini, turun lagi semula. Siapa? Pelakon laki-laki. Polis Ivo. Siapa? Bukan Zizan. Yang jadi dengannya itu, siapa namanya? Syahizi ya. Syahizi Sam lah. Habis kita melihat masa ni, ia punya perubahan badannya. Kurus. Antara ia punya ia beritahunya, kalau kamu tahannya, makan sehari sekali. Kalau habis kita tahan, sekali saja makan itu bahasa hari itu. Maknanya kalau ia ikut intermittent fasting itu tadi, ia sudah ikutnya itu. Makanya cuma sekali saja. Satu energi makanan. Itulah puasa itu sebenarnya memang puasa ia punya kelebihannya. Malah ada beberapa apa yang kita ni bukti di Malaysia pun ada dan di mana baru ni saya tu baca umurnya tu kalau di Malaysia tu ia umurnya 52 tahun. Tapi bila sudah dilihat badannya macam orang orang bukan orang berumur lah. Artinya orang muda bah. Yang angkat berat. Badannya tu tough bah. Sebelum itu badannya macam orang biasalah berisi. Rupanya antara ia punya itu, ia tahu mengamalkan diet dan juga ia kencing manis. Tapi setelah mengamalkan itu hilang kencing manisnya apapun dari ada, darah tingginya pun 3 serangkai itu tidak lagi ada. Tapi badannya memang Dan baru ini sama juga ada seorang ia sebenarnya kerjanya paramedik. Umurnya 60 tahun. Jadi ia memang ada kencing manis juga. Dan ada penyakit lain lah juga. Lepas itu dikontrolnya dan ia cuba ke gym. Ke gym. Badannya sekarang ini memang orang beda badan punya badan. Tidak pulang orang macam terlampau pasar benar tu. Tapi memang tough lah. Berbiji-biji lah. 6 pack lah yang kita ni. Kalau kita ni sekarang ni 1 pack ini.
Satu pack. So itu dia punya no. Sedangkan umurnya 60 tahun. Kalau kita lihat dia punya figurnya sebelumnya tu, macam kita ni coba. Indah dan orang anu. Tapi setelahnya setahun tu, ia ke gym dan apa semua sekali. Itu tu. Ia melakukan anu tu, menjadi mengamalkan gaya hidup sehat tu sebab ia sudah melihat. Ia paramedik kan. Ia melihat macam-macam bah. Yang orang di bawahnya tu. Penyakitnya macam-macam. Jadi insaflah jadinya. Ia punya anu tu. Itu sebabnya ia melakukan aktiviti gym tu. Okey. Kemudian lagi dan juga istrinya tu. So maknanya kalau lemah zakar suaminya, okey, istrinya pun memang akan menjadi sedih lah. Okey, jangan katakannya saya tadi tu zakatnya lama. Ia indah mencapai klimaks bagi yang memang ada masalah kekuatan zakar ini, kelemahan zakar ini tadi pun menjadi masalah juga. Okey, dalam rumah tangga kadang-kadang. Okey, itu kadang-kadang boleh membawa makan luar itu yang bahaya. Dan patut untuknya tujuannya untuk mendapatkan anak. Untuk menguatkan dia punya alat sulitnya itu tadi ya. Kemudian dan sayugianya dijauhkan pada awal bulan dan akhirnya dan tengahnya. Maknanya sunat jangan dilakukan hubungan intim itu pada awal bulan, pada akhir bulan ataupun pada tengah bulan. So, ada sebagian itu mengatakannya awal bulan dan di tengahnya, ada yang mengatakan awal dan di akhirnya. Okey. Kenapa ni? Sebab dikatakan bahawa waktu-waktu ini adalah merupakan waktu syaitan berkeliaran. Waktu ini. Jadi ditakuti bila sekiranya ia melakukan, tambah lagi ia membaca doa tadi tu. Jadi jin itu sendiri ataupun syaitan itu akan ikut serta dalam menyetubuhi istrinya tu. Pernah mendengar orang yang macam hamil tapi tiba-tiba anaknya tu hilang. Mendadak. Pernah kan? So berkemungkinan itu adalah efek daripada ini tadi. Maknanya ada makhluk halus yang ataupun syaitan yang ikut serta dalam melakukan hubungan itu. Jadi itu yang kita ni takutilah. Okey, itu yang kita ni takuti. Okey. Kemudian dan tatkala sangat kenyang. Terlampau kenyang pun jangan juga. Sekarang ujung-ujung kebisan ti pulang ni sekarang pulang nyurangkan siok-siok. Bisa ti pulang sekarang. Dan tatkala hasil syahwat dengan mengkhayalkan rupa perempuan yang helat. Jadi maknanya dijauhkan daripada sekiranya ia berkhayal tentang perempuan yang helat ini tadi. Jangan. Okey. Sebab itu membawa kepada suatu yang negatif. Kemudian itu yang perlu jauhi. Dan sunat apabila inzalnya ia dinantinya hingga inzal istrinya juga. Ini yang kata saya tadi ini. Bermakna bilanya inzalatunya sama-sama tah inzalnya. Jangan seorang inzal habis dia lepas satu. So maknanya akan berlaku dari segi ketidakpuasan dalam psikologi lah sebenarnya ini ya. So itu perlu kepada kedua-duanya ini tadi. Okey. Sebelum saya lupa, tadi kita ni menganukan mengenai dengan tadi ya. Dirham. Dirham. Okey. Jadi saya teringat mengenai dengan jual beli emas. Jadi kita ni menganukan mengenai dengan dirham kan, dinar kan. So maknanya kalau kita ni membeli emas, di kedai. Okey. Ini raya patah hari ni. Ini gila patah. Berapa lama kan? Bulan 4 kali raya. Bulan 4 kah? Okey. Jadi kalau kita ni membeli emas di kedai, jangan membeli emas itu secara installment. Walaupun kedai itu beritahu, kalau sekiranya cashnya harganya 200. Kalau installment pun
200 juanya. Tapi kalau apa namanya ini, habis kita membayar, karangnya baru kita ambilnya masa ini. Jadi jangan lakukan cuma itu, sebab ia adalah riba. Oke, ia adalah riba. Emas merupakan barang ribawi, barang yang mendatangkan riba. Duit pun adalah barang yang mendatangkan riba juga. Dan ilahnya adalah sama, barang yang berharga. Maknanya sebab haramnya itu, sebab ribanya itu, sebab ia adalah bukan barang yang berharga. Jadi untuk barang yang berharga ini, jangan sekali-kali melakukan transaksinya secara bertangguh. Tidak dapat. Ia menjadi riba. Itu sebabnya kalau macam petani pun contohnya kan berswap kan, misalnya rantai kan dengan galang kan, sama kawan pejabat petani kan dengan siapa kawan kan misalnya, mesti barang itu ada. Jangan indah ada. Dan kalau yang tadi bersuap itu tadi, itu mesti tahu tuh berapa baratnya. Ini berapa baratnya, ini berapa baratnya. Kalau indah tahu berapa baratnya, pun akan menjadi riba. Walaupun setelah itu ia balik ke rumah ditimbang masing-masing, sama junya baratnya, tetap riba. So kalau yang macam tadi membayar itu tetap riba, tapi ya emas dengan duit. Tapi indah boleh. Kalau duit sama duit, riba kaja itu enggak. Contohlah misalnya kalau tadi kan ke mana? Ke hospital kan. Hospital kan pakainya berbayar kan. Jadi terpaksa masukkan duit kan untuk ketanian. Kata contohnya misalnya, lupa tu kata ni, apa namanya, baik duit bah. Tadi sudah naik ke atas ni mengambil itu kan. Bila kan membayar itu, lupa tu jual baik duit dia ni. Tiba-tiba ada kawan ketani melintas atau sudah mula ketani melintas. Tukari kudu duit RM10, RM1, ni kan bayaran wah. Lupa ko ni wah. Karang kung bayar ini karang arah paking karang. So itu pun sebenarnya riba. Tidak dapat tu. Tentu pulang habis kita minta tu. Kalau yang membarilah. Kalau yang baki, ambil tu kita nyana. Tu okey. Jangan minta tukari. Sebab minta tukari itu berlaku pertukaran batu bah. Okey. Pertukaran itu sebab duit sama duit mesti on the spot basis bah. Mana dapat dia mana dapat dia tembus kajapnya karena kita kumbas. Tidak dapat tu. Kalau kan mau juga sama ada minta ataupun butang. Kalau butang ada apa-apa. Butang walaupunnya jangan terlalu ni, tahun depan yang bayar pun boleh. Yang tadi bah sekarang ni kan. Kalau tadi butang bah. Butang contohnya di bank, tadi butang bank misalnya 20.000. Kan bayar juga harus 20.000. Waktu itu enggak ada apa gunanya. Sebenarnya butang itu memang boleh secara bertangguh. So dalam kes tadi itu kalau sekiranya ia akan berhutang, kena hutangi, okey alhamdulillah tidak masalah. Tapi jangan minta tukari. Itu perlu dianulah. Okey kadang-kadang ia macam benda tu simple, tapi sebenarnya ia tidak boleh. Sebab itu kalau yang ada bermain forex trading kan, hati-hati. Kalau yang jenis macam tukaran duit yang tempatan itu, menukar duit, money changer, itu okey. Sebabnya pertukaran itu teruskan on the spot kan, itu okey. Tapi yang menggunakan forex trading dalam internet, banyak kan orang tani terlibat dalam itu banyak lah. Fatwa mufti sudah keluar sebenarnya. Fatwa mufti tani yang menghukumkan itu adalah haram. Haram hukumnya. Jadi hati-hati ya. Okey. Kemudian kita ni masuk lagi dan demikian lagi setengah daripada sunat mentaubatkan dua syuhud yang mastur keduanya dahulu daripada akad. Okey. Maksudnya sunat mentaubatkan ni kita ni menyuruh supaya saksi itu
bertaubatlah, astagfirullah kah, apakah misalnya, suruh dia untuk bertaubat. Artinya, dua syuhud yang mastur ini maksudnya dua saksi yang ia indah nampak yang ia itu adalah seorang yang fasik. So dinamakan sebagai mastur. Bukan pendekar mustar ya. Okay. Mastur. Jadi, kadang-kadang ada yang ini, macam contoh kalau ia di Brunei, Masya Allah. Yang tanya, tapi haji sentiasa nampak di surau selalu sembahyang itu ini. Cuba lihat dulu negeri. Lihat dulu negeri. Jadi Pak Maun kan? Okey. Jadi itu yang sebenarnya ditakuti. Itu yang ditakuti. Itu yang masukkan dengan mastur atau yang dan nampak ia punya itu. Kalau memang ia cuma tulah jual anunya, kalau cuma terabang tepinya barangkali dia jom salah lah, ia masih lagi sembahyang dan sebagainya. Jangan kadang-kadang sudah di dunia itu orang lain tidak ganya kelabul malamika misalnya papkan dan sebagainya. Itu yang menjadi itu menjadi apa nyata masalah. Kalau itu memang perlu berobat lah. Okey. Tapi kalau yang ini yang masturan ini pun sebenarnya sunat untuk kita menyuruh ia supaya bertaubat juga. Okey. Kemudian dan lagi sunat disaksikan atas ridha perempuan yang diiktibarkan ridhanya. Jadi perempuan yang diiktibarkan ridhanya ini mesti kita dapatkan adalah sebagai contoh misalnya janda. Sebab kalau nya indah ada ia punya ridha, indah dapat dituliskan. Mesti ada dengan izinnya. Okey. Kemudian dan demikian lagi sunat bagi bapa apa tu? Siksa je baca buku ni. Okey. Menyaksikan atas rida anaknya yang bikir. Walaupun sebenarnya bapa ni ataupun nenek ia tergolong di antara wali mujbir. Wali mujbir. Maknanya ia boleh mengawinkan anaknya yang darah itu, okey, tanpa izin daripada anaknya itu ataupun cucunya itu. Tapi dengan syarat tu, okey, kalau sekiranya ia mengawinkan dengan yang sekufu. Kalau ia mengawinkan dengan yang sekufu, itu yang dia dapat tu mesti diminta redanya juga. Okey. Tetapi tidak wajib dan tiada lagi jadi syarat pada sah nikahnya sekiranya berkata seorang saudara perempuan ini abangnya ke adiknya ke siapa tu ia berkatanya bagi seorang laki-laki yang beritahunya saudaraku ini yang perempuan ininya telah memberi izin bagikunya untuk mengahwinkan dia dengan kamu pada kahwinkan dia daripada kamu. Jadi ayat ini memang ayat yang pure daripada bahasa Arab terjemahannya ni. Sebab tu ia lain dia punya dunia. Pada kahwinkan dianya daripada kamu. Maksudnya daripada tu dengan pelang tu dengan sebab bahasa Arabnya ia ditulis dengan min. Min itu kalau diterjemah secara literal memberi maksud daripada. Tapi maksudnya adalah dengan. Okey. Jadi maknanya saudara kuaninya bagi izin akunya untuk mengawinkan dia. Ininya sama kaunya. Jadi niscaya harus bagi laki-laki itu untuk mengkabulkan nikahnya. Untuk menerima nikahnya itu. Dan tiada diberat atau dibebankan saudara itu tadi akan saksi pada menyebutkan ridhanya. Okey. Perempuan itu tadi dan izinnya. Dan jika berkata seorang laki-laki telah berwakil sianunya, okey, akan daku dengan mengahwinkan anaknya akan kamu. Maksudnya si fulan aninya, okey, ia berwakilkan punya, okey, berwakilkan akan akunya untuk mengahwinkan anaknya sama kau ninya, okey. Niscaya harus, okey, ia pegang atas katanya itu. Maksudnya laki-laki yang diberitahunya ini tadi yang akan dikawinkan dengannya ini tadinya harus untuk ia memegang cakap orang ini tadinya. Okey. Tapinya dengan syarat jika
zan ia akan benarnya. Jika sekiranya ia menyangka bahwa itu adalah benar. Okey, kalau maknanya ia menyangka bahwa ini memang lurus ni. Sebabnya ia ni memang hampir rapat sama ke dia kah. Okey. Suatu memang boleh untuk dipegang kata-katanya tu. Kemudian dan demikian lagi disyaratkan sah menanggung saksi atunya akan reda perempuan yang hendak dikahwinkan atunya mendengar ia akan katanya dan melihat akan mukanya. Jadi maknanya disyaratkan sah untuk menjadi saksi ini. Okey. Ia mesti menyaksikan keredaan perempuan yang akan dikahwinkan itu. Okey. Tapi cara ia menyaksikan itu adalah dengan ia mendengar cakap bini-bini itu beritahunya yang ia reda, ia mau, ia suka. Okey. Dan ia melihat jua mukanya itu. Maknanya ia dua-dua mesti berlaku. Melihat muanya jua dan suaranya jua. Okey. Sebab itu dikatakannya tidak sahnya menanggung saksi, maksudnya menanggung atau menjadi saksi itunya atas perempuan yang tertutup mukanya. Tertutup muanya dan ia berpegang atas suaranya saja. Muanya bertutup. Tapi suaranya begitu, aku izinnya, aku maunya, aku suka. Dia dapat. Mesti ia menyaksikan dengan mukanya, mesti ia nampak. Dan ucapannya itu mesti ia mendengar. Itu maksudnya sana tu. Kemudian, maka jika mengetahui akan dia, atau diketahui akan namanya. Maknanya orang ini memang sudah tahu kan perempuan inilah. Okay, kalau macam tadi tu, yang tadi, dia berapa tahu bahkan orang itu. Saksi itu berapa tahu kan perempuan itu tadi ya. Tapi kalau sekiranya ia tahunya, okay, ia tahu akan perempuan itu dan diketahui akan namanya dan bangsanya, niscaya harus menanggung saksi. Maksudnya haruslah untuknya menjadi saksi ya. Dan harus menanggung atas perempuan itu, artinya boleh juga menjadi saksi atas perempuan itu sekiranya mengkhabarkan oleh seorang yang adil. Artinya ada orang lain yang mengkhabarkan, dan orang ini adalah orang yang adil, seorang ataupun dua orangnya. Okey. Boleh ia menjadi saksi akan perempuan itu sekiranya dikabarkannya bahawa yakni berpegang oleh saksi itu akan perempuan aninya yang mengatakannya bahawa perempuan ini adalah Sianu, anak Sianu, Fulanah binti Fulanahnya. Anak ini sebenarnya anak Sianu binti Sianu ninya. Okey, jadi saksi itu tadi yang mendengar. Okey. Jadi ia boleh menjadi saksinya. Walaupun ia sebenarnya indah tahu yang benarnya ini adakah memang indah melihat rupanya lah yang kata ni. Okey, cuma dikhabarkan saja bahawa Fulanah aninya anak Fulanah. Jadi yang mengkhabarkan itu adalah seorang yang adil ataupun dua orang yang adil, maka boleh berpegang dengan katanya itu tadi. Walaupun tanpa ia melihat muka ataupun mendengar suara itu tadi ya. Okey. Dan demikian lagi, sunat jangan dikahwinkan anak perempuan yang bikir hingga baligh dahulu. Jangan dikahwinkan anak perempuan yang masih lagi darani, okey, sehingga baligh. Maknanya kalau yang bawah umur jangan dikahwinkannya. Okey, sunat. Tapi bukan tidak boleh. Cuma biasanya ya tentu. Macam contoh rekod yang pernah ada di Malaysia, okey. Seorang perempuan yang berumur 11 tahun berkahwin dengan seorang lelaki berumur 41 tahun. Damit kan tu umurnya. Malah ini banyaknya berlaku ni. Ada yang tu laki-lakinya baru 15, anak itu baru 13 kalau saya tidak silap. Okay. Jadi sebab itu sebenarnya perlu kepada kalau mengikut kepada tren, okay, tren perceraian, antaranya yang menyumbang itu juga adalah kepada zina. Ia sendiri belum lagi bersedia untuk berumah tangga. Jadi ia pun dah tahu apa tanggungjawab sebagai
istri. Belum begitu tahu bah, masih dikanak-kanak kan. Itu sebabnya sebagian ulamanya bila dikatakannya Sayyidatina Aisyah kawin sama Nabi masa umurnya 9 tahun. Tapi ada sebagian ulama yang mengatakannya itu adalah khususiyah. Maksudnya khusus kepada Nabi saja. Yang lain indah. Tapi sebagian ulama mengatakan indah. Bahkan itulah dalil kepada bahwa boleh kawin walaupun dia underage atau di bawah umur. Dan di bawah umur ini takrifannya memang bermacam-macam. Ada yang mengatakan bahwa umur ini adalah yang umurnya katakan misalnya 15 tahun ke bawah atau 18 tahun ke bawah misalnya. Itu dikatakan sebagai bawah umur. Tapi sebagian ulama mengatakan kalau sekiranya ia tunya baligh sudah. Kadang-kadang yang baligh ini umurnya 10 tahun, 11 tahun, 12 tahun. Maka itu bukan dikirakan sebagai di bawah umur itu. Sebab ia telah baligh. Jadi pentakrifan bawah umur itu sendiri menjadi perbalahan lah. Menjadi yang tadi indah pasti. Sama ada nikah atau indah kah? Ya tertakluk lah. Ada yang membenarkan, ada yang indah membenarkan. Walaupun pada asalnya ia indah dibenarkan. Cuma kalau memang contohnya berlaku keruntuhan rumah tangga disebabkan oleh ani tadi, maka kerajaan sebenarnya boleh untuk menetapkan had umur bagi minimum untuk seseorang itu berkahwin. Makanya kalau sekiranya kurang daripada itunya, indah dapat dibenarkan. Walaupun pada asalnya sebenarnya indah dah had umur itu untuk berkahwin. Tapi melihat kepada kemaslahatan, maka boleh ditentukan. Okey. Jadi ini pun macam yang banyak juga. Sebelum ini ada berhubungan ini kan. Habis kita pernah membaca kali. Seorang perempuan berapa umurnya tu? 16 tahun kah? Yang kawin dengan seorang lelaki berumur 70 lebih tahun. Indonesia. Ada habis kita mana? Mendengar. Laki-laki itu memang ia kaya. Okey. Ia membagi apa tu? Membagi kereta, rumah, sehingga kan keluarga pihak pengantin itu semua di bawahnya pergi menunaikan umrah, semua itu. Tapi duka citanya 2 bulan setelah itu cerai dia. Sebelum itu pun ada juga viral juga kisah itu. Bila ada seorang sama juga kesnya ni, bini-bini itu berumur muda, yang dengannya ni orang tua-tua juga. Okey, dihadiahkannya motor, macam-macam lah juga dihadiahkannya. Setelah itu cerai juga. Jadi itu yang tapi yang itu dikatakannya bahawa ia punyanya indah nulanya, indah merestui lah. Awalnya memang direstui, tapi setelah itu barangkali ada yang tuhuman orang dan sebagainya barangkali ya. So menyebabkan dia tidak tahan. Jadi terpaksa ia menceraikan. Okey. Kemudian lagi dan minta izin padanya ya. Kalau sekiranya yang ini tadi yang sunat jangan dikahwinkan anak perempuan yang bikirah ni hingga baligh dahulu dan meminta izin padanya. Ya, kalaupun sekiranya kananunya mesti dengan izin. Tapi kalau dia bawah umur ni, izinnya bukan dengan kediannya, tapi dengan walinya. Okey. Maka apabila hampir baligh dan berkehendak kahwin akan dia, sunat bahawa disuruhkan beberapa perempuan yang kepercayaan. Sama macam tadi ni ya. Di atasnya kepercayaannya di bawah. Okey. Sunat ia untuk menyuruh beberapa perempuan yang kepercayaannya untuk apa? Untuk meniliknya, untuk melihat okey, akan pekerjaannya. Maksudnya macam mana usulnya apa yang ini selalu bangun akhirkah, hendak pandai memasakkah? Apakah misalnya jadi sunat untuk diantar perempuan nantinya supaya baik hatinya.
Maksudnya supaya laki-laki itu akan tentramlah. Walaupun sekiranya ia ni baik, danunya misalnya damit masih, tapi ia ninya memang sudah daripada damit pandai berusaha bah. Pandai memasak apa, okey. Pandai nyurang mencuci baju dan sebagainya, suatu okeynya alhamdulillah. Dan demikian lagi sunat pula meminta izin daripada ibunya dan musyawarat dengannya dengan ibunya itunya supaya membaikkan bagi hatinya pun sama juga. Jadi bukan saja kepada bini-bini itu tadi, tetapi kepada ibunya itu juga bermusyawarat dengan ianya supaya membaikkan bagi hatinya. Dan setengah daripada sunat berkahwin itunya adalah walimah. Okay? Yaitu sunat muakkadah. Jadi ini yang kata saya tadi ni perlu diadakan walimah ni, yaitu diserukan kepada makanan yang disediakan bagi kedatangan kesukaan. Maksudnya, okay, di sana tu adalah ia menyediakan makanan itu sebab ia adalah merupakan satu kegembiraan. Jadi dihidangkanlah makanan itunya disebabkan oleh kedatangan kegembiraan itu. Dan waktu walimah ini sebenarnya adalah sebelum lagi akad nikah. Sebelum pulang. Selepas daripada akad nikah. Okay? Dan dikerjakan selepas dukhul itu adalah yang lebih baik. Kalau kata ni sini biasanya macam mana tu? Kalau nikah bah orang nikah sini, boleh sudah berkumpul teruskah? Atapunnya jangan dulunya, habis kahwin sekarang baru tanya. Macam mana habis kita punya no? Kalau sekiranya ia nikahnya tu hari Jumat misalnya, kahwinnya hari Minggu, bolehkah ia berduduk serumah? Masanya nikah tu bah. Lepasnya nikah. Boleh. Ini dah ada dari dulu belum dapat apanya. Sekarang lepas karangnya baru tanya. Okay. So maknanya kalau ikut dalam mana tu boleh tu sebenarnya. Boleh. Tapi untuk walimahnya itunya setelah berlaku persetubuhan. Okey, itulah yang afdalnya. Okey. Dan menyembelih satu kambing itu terlebih afdal. Ini yang ini tadi ni. Kalau 3 ekor kerbau pun sama juga afdal juga. Cuma untuk orang yang mampu. Jangan orang yang tidak mampu. Itu yang menjadi masalah yang saya tadi itu. Dan dikerjakan malam itu adalah aula. Maknanya melakukan itu pada waktu malam. Sekarang ini dalam masalah lah. Hari Minggu kadang-kadang payahkan. Dewan habis booking sudah sekali penuh. Terpaksa di booking malam. Waktu buka raja pun tu buka raja lah. Tapi sebenarnya kalau ikut dalam mana ni dikerjakan waktu malam itu adalah lebih utama. Okey, untuk walimah itu tadi ya. Dan sunat pula jangan dipatahkan tulang kambing atunya. Okey. Seperti akikah juga. Kalau akikah kata ni kan sunat jangan dipatahkan bah tulang-tulangnya tu. Bahkan memasaknya pun dengan masakan yang manis-manis. Supayanya anaknya kelakuan itu akan menjadi manis jualah. Kelakuan anak itu nanti ya. Jadi untuk yang walimah ini pun sebenarnya sebaiknya jangan dipatah-patahkan. Tapi kalau sudah kata nenukan arah arah orang yang bagian penyembelihan itu tidak peduli untuk apanya, tetapnya taruh setiap macam-macam bentuknya. Okey. Dan hasillah asal sunatnya itunya dengan tiap-tiap makanan barang yang kuasai, okay, daripada yang mengenyangkan. Jadi kan hukumnya membagi makanan adalah sunat. Jadi sunatnya itu terhasilnya mana-mana saja yang ia berkuasa, maksudnya mana saja yang ia mampu. Okey, daripada barang yang mengenyangkan, daripada makanan-makanan yang mengenyangkan. Apa saja makanan yang mengenyangkan? Kalau baras-baras lah. Okey. Dan buah-buah kayu. Buah-buah kayu. Apa maksudnya buah-buah kayu? Tahu habis kita buah kayu ni? Apa maksud buah kayu?
Buah simpor, daun simpor. Simpor tak makan teh. Buah kayu ini, saya pun sebenarnya baru juga saya tahu sebenarnya. Buah kayu ini umpamanya kalau macam durian, ia adalah merupakan buah kayu. Sebab kalau habis kita lihat buah durian itu, ia tumbuh di mana kan buahnya itu? Radahannya kan? Radahan itu barah kayu, radahan itu. Itu dinamakan sebagai buah kayu. Tapi kalau yang buah daun, macam apa? Buah rambutan. Rambutan boleh mangga, contohnya. Itu buah daun tu, bukan buah kayu. Kalau buah kayu, ya buahnya tu, arah kayu tu ya tumbuhnya, bukannya arah daun. Okey. Dan adalah Nabi SAW, juga habis kita lihatnya, Nabi SAW membuat walimah itunya atas setengah daripada istrinya dengan menyediakan atau memberikan orang makan 2 cupak syair saja. 2 cupak barli saja. Yang Nabi sediakan. Dan satu riwayat pulanya dikerjakan bagi Siti Safiyah dengan tamar saja. Okay. Dan minyak dan dadih kering. Dadih habis kita tahu? Dadih bah, tahu habis kita? Dadih susu bersusu. So ini yang jenis susu yang berkeringkan lah. Kalau yang basah itu yang kita ni lebih kurang macam tofu atau itulah kalau dadih basah tu. Dan menyuruh akan Sayyidina Abdurrahman bin Auf ini dengan menyembelih 1 kambing. Okey, dengan menyembelih 1 kambing. Kemudian bermula memperkenankan itu fardu ain. Maksudnya kalau kena panggil jemputan, apa hukumnya? Wajib menjemput ke wajib hadir ni? Wajib hadir. Okay. Tapi dalam keadaan-keadaan tertentu ada juga indah wajibnya. Okay. Tapi hukum asalnya adalah memang wajib. Tapi adakah semua jemputan tu? Ataupun untuk jemputan kahwin saja? Okay. Jadi yang ini InsyaAllah tadi akan bincangkan pada kuliah yang akan datang. Banyak perkara-perkara yang akan dibincangkan dalam ini. Dan insyaAllah saya akan bawakan ada daripada tadi punya jabatan mufti sendiri. Okay. Dalam tajuk ini akan kita disentuh bukan saja hukum undangan, memenuhi undangan, bahkan juga hukum walimah itu yang membuat macam misalnya kita ini menghadiri, ia ada jamuan kan tak? Okay. Bolehkah kata ni menapau? Bolehkah kata ni membagi makanan arah kucing? Okay. Ada tu kucing tu menentukan. Tani bagi. Bolehkah kata ni datang tu terus minum makan ataupun macam mana? Okay. Itu akan kita ni bincangkan insya-Allah pada kuliah akan datang. Jadi tadi akhiri saya dengan baca surah wal asri beramai-ramai dan tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.